Осы уақытқа дейін бәріміздің басымыздан талай оқиғалар өткен белгілі. Бұдан былай арамыз ажырамайды. Сен мынаны бауырым деп жақын тартып жүрсің ғой. Ал мұның шешесі сенің әкеңді өлтірді. Ақша мәселесі қозғалып бет перделерің сыпырылып түсті. Мирас болса мирас, өз ақымды соңғы тиынына дейін алам. Омардың шынайы бет бейнесі осындай. Мұның көксеген ақшаға түсіндің бе? Қош келдіңдер, аласапыран күндер. Бұл тағдырдыңыз ғой. Маған мұндай тағдыр керек емес. Сүйіктің менің сыртынан пышақ ұрғанын қабылдай алмаймын. Сенің ағаңды да, Дороты да олар өлтірді. Сен жақсы көретін адамдар өлтірді. Досың кім, дұшпаның кім, осыны түсін енді. Бұдан бұлай есіңде болсын. Ол балалар жалғыз емес. Оларды Акиф ата қылып қорғайды. Сіздер қателесіп тұрсыздар. Қылмыскер қазір бостандықта. Менің кінәм жоқ. Неге олай істедің? Неге? Ақша үшін. Саған кім ақша берді? Кім берді? Айт. Бітті. Бұл мектептен төртеуіңді шығарам. 31 қаңтардан бастап, Бауырлар телехикаясының жаңа маусымы.